Monumentonan ta representa nos identidad, nan ta herencia tangibel di nos pais. Pa celebra y reconoce esaki, september ta completamente dedica na nos monumentonan. Diadomingo awor ta tuma lugar e di 4 edicion di Paseo Monumental. E aña aki a scoge monumentonan restaura den nos centro di ciudad. Un monumento bon conserva pa traspasa historia na nos futuro generacion. Un bista back di con nos antepasadonan tabata biba. Pa prome biaha comunidad completo por admira edificio, pero di parti di paden. Normalmente nos ta pasa den auto y nos ta admira nan di pafo y nos ta specula kico ta pasa paden. Pero nos tin edificionan manera edificio di corte, nos censo unda hende ta casa, nos watertoren, havenkantoor, oficina di monumento mes, unda e biaha aki bo mag di wak di paden con un edificio wordo drecha di paden. No ta solamente e edificionan cu bo ta bay wak, pero pa e biaha aki tambe ta e arquitectonan mes lo duna un guia, unda nan ta bay explica kico por y kico no por den un monumento. Mane bo mes sa, hopi hende, mane nan tene e palabra monumento, nan ta pensa cu nada mas mag di haci. Esey no ta e caso. Y ken mas miho cu nos arquitectonan local cu a restaura e edificionan aki ta bay duna explicacion. Banda di esaki lo tin tambe un speurtocht pa nos chikitonan. Preguntanan cu lo ta relaciona cu e monumentonan naturalmente. Tur e dianan aki tin cierto informacionnan cu ta pasa den nos medionan di comunicacion y tur esaki ta tipsnan pa e muchanan contesta nan preguntanan corecto. A scoge e monumentonan den Oranjestad basa tambe riba e distancia cu por cana facilmente, pero banda di tur esaki ainda tin mucho mas actividad. Tin actividadnan tambe cu Direccion di Cultura ta haci riba tur e plazanan y rond di edificionan cu tin actividadnan cultural. Lo tin cuminda, lo tin bebida, lo tin dino jump, lo tin musica. Loke falta awoki ta pa publico bisti su keds, forma bo gang, bin cu nos hende grandinan, no lubida nan, pasobra nan tin hopi recuerdo den e edificio aki. Bin na Paseo Monumental dia 14 di september 2014, cuminsando di 9 te cu 4 di atardi, na unda bo mester ta? Na e plaza dilanti oficina di monumento den Schelpstraat. Participacion ta completamente gratis. Unico requisito ta cu mester pasa registra na Museo Arqueologico. Aki nan lo ricibi un folleto cu e mapa completo di nos centro di ciudad y cu tur e monumentonan y naturalmente e mihor ruta pa tuma tambe. Tambe ta inclui e horarionan di tur e arquitectonan di actividadnan cultural. Pues tur hende ta invita pa diadomingo, 4 di september, conoce un poco mas di cerca nos monumentonan.